Baen damang ma gondang liat-liat i. Selamat datang damang dainang, naposo, remaja, nang songon i ianakhonnami sekolah minggu di garejanta. Tongon ma sadari on tutu hita memasuki perayaan ulang tahun Gereja Kristen Protestan Indonesia Jemaat Khusus Tanjung Uban yang keempat dengan ibadah inkulturasi Batak Toba, pesta ulang tahun yang keempat, dengan tema Asa Sahata Sasoara ma Hamu Mamuji Debata jala Ama ni Tuhanta Jesus Kristus. Rom 15 ayat 6. Damang dainang, naposo, remaja, sekolah minggu, rap jongjong ma hita, asa tamasuki ma barisan prosesi. Rap ma hita jongjong di ingananta be. Horas. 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 Huria ni Debata na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, ia hatutubu ni garejanta, i ma di ari Minggu, tanggal 25 Agustus taon 2019. Di ari na uli, di ari na denggan on, jongjong do hita di bagas joro ni Debata, laho mangkalashon pesta ulang tahun GKPI Jemaat Khusus Tanjung Uban paopattaonhon. Tama do hita saluhutna ruas ni huria on manomba Debata naung mangalehon pasupasuna, dipalua do hita sian hasipelepejuon, parhatobanon, habodohon, dohot angka ulaon haholomon. Antong, marningot saluhut pambahenan ni Debata di bagasan ngolu ni huriana, tapuji ma Tuhanta marhitehite uninguningan, huhut manortor manomba Kristus i. Antong di hamu pargual pargonsinami. Ai marmula do na tiur, marmula las ni roha di huria GKPI Jemaat Khusus Tanjung Uban. I ma Debata Ama, sitompa langit dohot tano on, dohot saluhut pangisina. Antong, baen damang ma jolo gondang mulamula i. Gondang mulamula i. Songon tanda na marmula do saluhut angka na uli, na denggan dohot haluaon ni ngolunta marhitehite barita na uli i. Nuaeng pe, amang pargual pargonsinami. Naeng rap ma marlas ni roha ma hami saluhutna ruas ni huria GKPI Jemaat Khusus Tanjung Uban manomba Amanta Debata di bagasan hamuliaonna. Ai Ibana do mula ni nasa na adong di hasiangan on. Antong amang pandenami, baen damang ma gondang somba i, asa husomba hami Amanta Debata sitompa langit dohot tano on. Pinuji ma Tuhan i, na manompa saluhut nasa na adong, asa nuaeng pe hamu amang pargual pargonsinami. Nunga husomba hami be Amanta Debata sitompa langit dohot tano on. Jala nuaeng nunga hujalo hami be hangoluan na saleleng ni lelengna, na pinatupa ni Debata Ama marhitehite Anakna Tuhan Jesus Kristus. Gabe talup hami dohot saluhut na porsea di portibi on, gabe targoar anak ni Debata. Baen damang ma gondang somba tu Tuhan Jesus Kristus Sipalua i. Nunga disomba hami be tutu amang pandenami, Tuhan Jesus Kristus, nuaeng pe amang pargual pargonsi. Naeng manomba Tondi Parbadia i ma hami, ala marhitehite Tondi Parbadia i do ojak huriana di portibi on, songon na nidok ni hata haporseaon ponggol patoluhon i. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia. Marhitehite Tondi Parbadia do ojak jala jongjong GKPI Jemaat Khusus Tanjung Uban, jala nunga marumur 4 taon. Asa sai tongtong didongani Tondi Parbadia saluhut parhalado nang saluhut ruas pe mandalani ariarina di portibi on. Amang pandenami, baen damang ma gondang somba tu Tondi Parbadia. Amang pargual pargonsi. Nunga didongani hamu hami mangalualuhon tu Amanta Debata dohot tu Tuhan. Tuhan Jesus Kristus Raja ni huria i, dohot tu Tondi Porbadia. Nuaeng pe amang pargual pargonsi. Naeng pabotohononnami ma las ni rohanami, i ma naung marumur 4 taon GKPI Jemaat Khusus Tanjung Uban on tu liat na lolo. Asa tongtong saluhutna ma na humaliang hami, rap hami marlas ni roha jala mamuji Tuhanta Jesus Kristus. Baen damang ma gondang liat-liat i. Tu hita saluhutna na liat na lolo, nunga tapataridahon be las ni rohanta di mangoloi on. Jala nunga tapatuduhon somba-sombanta tu Debata, Ibana do na manggomgom sandok nasa hangoluanta, jala laos Ibana do di bagasan holongna manumpak dohot mamasu-masu huriana, GKPI Jemaat Khusus Tanjung Uban on, asa gabe manjadi pasu-pasu tu na humaliang. Antong tapuji ma Tuhanta marhite Buku Ende nomor 535 ayat 1 sahat tu ayat 3. Somba ma Jahowa. bagasan goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Marolopolop tu Debata ma ho ale sandok tano on. Endehon hamu ma hamuliaon ni goarna, na marmulia baen hamu pujipujianna. Tung pe na songkal do angka paberenganmu, ale Jahowa. Haleluya. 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 Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami, pujipujian hasangapon ma hupasahat hami tu Ho sian nasa rohanami. Ala dilehon Ho tu hami barita na uli na sian Tuhan Jesus Kristus, na mangunsat hami sian haholomon tu hatiuron, sian hamatean tu hangoluan. Mauliate hudok hami tu Ho, ala diramoti Ho do huriam GKPI Jemaat Khusus Tanjung Uban, sahat ro ulang tahun paopat taon, pasauthon ulaon panjouon, marparsaoran, marpanindangion, dohot patupa ulaon parasirohaon, laho papatarhon dohot patimbulhon harajaonmu di tongatonga ni portibi on. Hupangido hami tu Ho, sai ramoti ma huriam on na pinapungupunguM i marhitehite Tondi Parbadia, asa lam tangkas hami manongtong di bagasan hataM, hot marurat jala pinauliuli di bagasan hojaan na sasada i, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Tangihon ma tangiangnami on, ala ni asi dohot holong ni rohaM, di bagasan Jesus Kristus martangiang hami. Amen. Marende ma hita. Hata ni Debata na gabe epistel di ulang tahun paopathon on di hurianta GKPI Jemaat Khusus Tanjung Uban sadari on, i ma na tarsurat di 1 Korintus bindu 1, mamungka sian ayat 3 sahat tu ayat 10. Songon on ma na nidok Tuhanta i. Asi ni roha ma di hamu dohot dame sian Debata Amanta dohot sian Tuhan Jesus Kristus i. Ai naung gabe mamora do hamu di bagasan Ibana, di saluhutna i, di sandok hata i, nang di sude pangantusion. Asa ndada na hurangan hamu di nasa ragam ni basabasa ni Debata, na maimaima ma hamu di hapapatar ni Tuhan Jesus Kristus. Haposan do Debata na manjou hamu tu parsaoran dohot Anakna Jesus Kristus Tuhanta i. Martua ma angka na umbege hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Marende ma hita. Tapaunduk jala di bagasan serep be ma rohanta di adopan ni Debata laho manopoti dosa. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, di pesta ulang tahun GKPI Jemaat Khusus Tanjung Uban on, na ro do hami tu jolom manopoti dosanami. Nunga dipapatar Ho tu hami, Jesus do dalan hangoluan dohot hasintongan. Alai sipata do hutuktuk hami lomo ni rohanami, atik pe maralo tu hatam. Targoar do hami Kristen, alai hutondong hami do dalan hamagoan. Sian lelengna naung jongjong di huriam pangkataion, nunga dapot di hami parhorasan siamunami. Alai sipata mora do hami pardenggan-denggan parhorasan di huriam na mangido. Gabe tomping huriam parhobas-hobasan. Nunga dipasu-pasu Ho huriam marhite angka parhorasan na marhite Ai godang dope na so tardungdung hami angka panghobasion hombar tu ulaon panjouonmu tu huriam. Sai asi ma roham di hami na pardosa on. Sai sahapi ma tu bagasan rohanami hasesahan ni dosanami i. Lehon ma tu hami Tondim na badia i, asa dipargogoi hami manongtong di bagasan hatam, asa boi dihuthon hami na dosa dohot roha portibi on, asa hupasahat hami dirinami tu Ho, gabe badia na mangolu jala na badia marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosanta. Molo tung adong manang ise na mardosa, adong do pangondianta di Ama i, i ma Tuhan Jesus Kristus na tigor roha i. Jala Ibana do pardengganan taringot tu dosanta. Alai ndada holan taringot tu dosanta, dohot do taringot tu dosa ni saluhut portibi on. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Persembahan pujian sian ianakhonta Sikola Minggu. ma Debatam sian nasa ateatem, sian nasa hosam dohot sian nasa roham. I do patik raya jala pargogoi, ala las do argana di paduahonna. Sihaholonganmu do donganmu doshon dirim. Patikna dua on do mangkangkam nasa patik dohot hata ni panurirang. I ma sahatna, antong rap mangido gogo ma hita tu Debata. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Marende ma hita. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap mandok ma hita. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na saluhutna, na mamorpa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sada i, i ma na gumodang si Maria, na gabe badia sian Tondi Parbadia, andorang so habuan. I do Tuhanta, na manaon na bernit, dipanguma ni si Pilatus, na mate tarpajal di Ibana di haut ni nasida, jala tuat turun tu tano, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul di siamun ni Debata Jahowa, Ama i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paimahon sogot tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala porsea di huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot di ari ni halak na mate, dohot di hangoluan na so hasudahan. Amin. Tabege ma pargabungan sian amang inang ni garejanta. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Huria ni Tuhanta, tapaihutihut ma songon soara ni tingting di minggunta sadari on, i ma Minggu 27 Agustus 2023. Na marminggu ke-12 setelah Trinitatis dengan tema Pengakuan atas Janji Keselamatan Melalui Mesias. Manang di bahasa Batak didokkon, asa sahata sasoara hamu mamuji Debata jala Ama ni Tuhanta Jesus Kristus. Tarsurat di Rom 15 ayat 6. Pesta ulang tahun GKPI Jemaat Khusus Tanjung Uban keempat tahun. Pada minggu hari ini kita merayakan ulang tahun gereja kita, GKPI Jemaat Khusus Tanjung Uban keempat tahun. Kita menyampaikan persembahan ke depan. Setelah selesai ibadah, dilanjutkan dengan acara umum perayaan ulang tahun GKPI Jemaat Khusus Tanjung Uban. Tortor dibagi, nanti pertama tortor sektor 1, tortor sektor 2, tortor pemuda, pemudi remaja, tortor sekolah minggu, dan tortor bebas. Diminta kepada semua warga jemaat agar mengikuti acara demi acara dengan tertib. Yang keempat, kebaktian sektor. Kebaktian sektor pada hari Rabu tanggal 30 Agustus menggunakan bahasa Indonesia, masuk pukul 19.30, bertempat di, pertama di sektor 1, di rumah keluarga Bapak L. Sinaga, Inangboru Nainggolan, alamat Lubang Mas Asri, Blok M, nomor 77. Yang kedua, sektor 2, di rumah Bapak keluarga J. Sinaga, Inangboru Limbong, alamat Lubang Mas, depan Pasar Sekilo. Yang kelima, warga jemaat yang berulang tahun tanggal 21 sampai dengan tanggal 27 Agustus 2023. Yang pertama, Amang H. Sihite, 21 Agustus, 34 tahun. Joshua Rilan Simanjuntak, 22 Agustus, 1 tahun. Aurelia Elizabeth Pasaribu, 23 Agustus, 11 tahun. Inang M. Boru Silalahi, 23 Agustus, 34 tahun. Melda Novita Sihombing, 23 Agustus, 20 tahun. Warren Reno Simarmata, 26 Agustus, 15 tahun. Kimsal Darwis Sinaga, 27 Agustus, 16 tahun. Pendeta, penatua, dan seluruh warga jemaat mengucapkan selamat ulang tahun bagi seluruh warga jemaat GKPI yang berulang tahun selama satu minggu ini. Tuhan Yesus memberkati. Demikianlah warta gereja kita minggu ini. Tuhan Yesus memberkati. Tapasada ma rohanta, martangiang ma hita. Marolopolop jala marlas ni roha hami Tuhan di bagasan sadari on, i ma di ari naung diparbadiam di tingki on, boi hami Tuhan mangulahon na hombar tu lomo ni roham di pamujion nami marhite peribadahan Minggu di huriam GKPI Jemaat Khusus Tanjung Uban. Topet di ari sadari on, boi hami Tuhan marlas ni roha marolopolop manghamauliatehon asi dohot denggan ni basam naung dipasupasu Ho huriam on 4 taon di ulang tahun di bagasan sadari on. Tuhan, hurajumi hami do sian na mamungka huria on sahat di bagasan sadari on, godang angka pergumulan. Alai diloas Ho do hami saluhutna Tuhan mamolusi di bagasan asi dohot holong ni roham. Nang songon i di bagasan partingkian on Tuhan, boi hami rap marolopolop mamuji pasangaphon goarmu na badia i bernuansa Batak. Sude nang i ala asi dohot denggan ni basam do i. Songon i di bagasan partingkian on Tuhan, boi ro angka tutur sisolhot nang angka tamu undangan nami, na rap dohot hami marlas ni roha di bagasan tingki on di perayaan ulang tahun ni huriam na paopathon. Nang songon i diloas Ho ruas ni huriam nang masihol marminggu di bagasan sadari on, i ma Ompu Carlos Boru Purba. Antong on Tuhan, dohot pendiri ni huriam on, GKPI Jemaat Khusus Tanjung Uban, 2 taon na salpu mengalami penyakit stroke. Alai di bagasan sadari on martinangi marbinege do Ho Tuhan di tangiang ni huriam. Boi do inanami tolhas di bagasan tingki on rap hami mamuji pasangaphon goarmu na badia i di pesta ulang tahun ni huriam. Mauliate ma di Ho ale Amang na basa. Songon i ma saluhutna di program ni huriam. Ho ma tongtong na mamasumasu, asa lam mahembang huriam on lam marsangap goarmu na badia i. Nang songon i lam marlas ni roha hami mamuji pasangaphon goarmu di huriam on. Ale Amang na basa, molo adong angka ruas ni huriam na di bagasan parsahiton, mandongani ma Ho Amang sian sahit sian pamatang nasida. Pasupasu saluhutna angka obat, sipanganon, siinumon nang paramedis na manangani angka ruas ni huriam na di bagasan parsahiton. Asa mangkorhon hamalumon na singkop tu joloan ni ari on. Asa boi hami rap mamuji pasangaphon goarmu na badia i di tongatonga ni huriam, nang songon i di parsaorannami di partangiangan na pinatupa ni huriam. Molo adong na di bagasan angka habot ni roha, ale Amang na basa, Ho ma pangapul na sumurung di saluhutna angka ruas ni huriam na di bagasan habot ni roha. Huboan hami Tuhan angka ianakhonnami na metmet sahat tu na magodang, na dao holan sian hami ala ni angka parsikolaan dohot ala ni angka parkarejoan. Ale Amang na basa, asi ma roham. Pasupasu ma saluhutna ianakhonnami manang di dia pe nasida maringanan. Ho ma tongtong na padaohon angka kenakalan remaja. Alai manumpak ma asi dohot holong ni roham, gabe ianakhon na pistar ma angka ianakhonnami, gabe ianakhon siolo ajar ni natorasna, tarlumobi ma biar ni na Jahowa. Ale Amang na basa, hupasahat hami ma saluhutna rangkaian peribadahannami on, sian na mamulai sahat tu na mangunjungi pe annon. Satongkin nari Tuhan, didokkon ma barita las ni roha marhite hata na pinasahat ni naposom panditanami. Asi roham Tuhan, bungkai roha nang pingkirannami, asa tarjalo hami hatami, jala mian di roha nang ateatenami, boi huulahon hami hombar tu lomo ni roham di parngoluon ni ngolunami siap ari. Naposom pe na laho patariashon baritamu na uli, parsahalai ma marhite Tondi ni Porbadia. Asa marsahala hatami saut tu tongatonganami, jala mangolu ma i tong sahat tu hami di ulaonnami siganup ari. Songon i ma Tuhan di saluhutna angka pangidoannami, jumolo hami urasi sian angka hadosaonnami, ala huboto hami do, pardosa do hami anggo Ho badia do. Urasi hami Tuhan sian angka hadosaonnami, asa tama hami hape ni pasupasum, jala tama hami marparsaoran dohot Ho. Unang sai ingot jala jujur dosa ni angka haposoonnami, alai ingot ma hami Tuhan ala asi dohot denggan ni basam. Jalo ma tangiang elekeleknami on, na husombahon hami marhitehite Anak haholongan ni roham, Jesus Kristus Sipalua hami. Amen. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus. Amen. Damang dainang, horas. Syalom. Njuah-njuah. Yahoo. Di pesta ulang tahun di hurianta GKPI Jemaat Khusus Tanjung Uban. Hata ni Tuhan dienet do i sian buku Rom 15 ayat 6. Jala laos on ma tema ni jamita parmingguanta sadari on. Angka amang inang, asa rap ma hita manjaha saluhutna. Dua, ya. I do ianggo sahatna. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus. Tujuan tertinggi daripada peribadahan adalah mamuji Debata, memuliakan Tuhan. Jadi tujuan daripada sahata, sasoara, mamuji Debata. Sasarannya, kenapa kita harus sahata, sasoara? Tujuan yang mau dicapai di situ adalah memuliakan Tuhan. Dan itu adalah tujuan tertinggi dari semua peribadahan manusia, umat yang percaya Yesus Kristus Juru Selamat. Mamuji. Dalam bahasa Indonesia disebutkan memuliakan. Berasal dari bahasa Yunani, doxa. Doxa. Dan inilah dasar kata dari doksologi yang ada di dalam tata ibadah. Di dalam tata ibadah gereja kita, disebutkan doksologi itu di sana. Angka amang inang, ai Ho do nampuna harajaon dohot hasangapon ro di hasangapon. Harajaon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Itu adalah pujian yang diajarkan oleh Yesus Kristus. Kan didok disi, asa sahata, sasoara hamu mamuji Debata, ala Ama ni Tuhanta Jesus Kristus. Jadi Jesus Kristus pe mamuji Debatana, i ma Ama. Marhite angka aha ma damang dainang na niajarhon Tuhanta Jesus Kristus, i ma di hata tangiang hatopan i, ale Amanami, di ujung ni i adong doksologi, diajarhon do disi pujian tertinggi adalah kepada Tuhan, memuliakan Tuhan. Marhite aha ma na niulahon Tuhanta Jesus Kristus? Marhite dipelehon ma dirina di hau pinarsilang, gabe haluaon ma di ganup jolma na mardosa. Debata ma na marsangap, martua ma hita na manjalo haluaon. I ma sian Jesus Kristus na diparsilangkon di Golgata. Jadi marhite pelean Jesus Kristus do damang dainang, i ma dalan di imana mamuji Debata. Tidak ada keberhasilan tanpa pengorbanan. Tidak ada keselamatan tanpa pengorbanan. Jadi marhite aha do hita laho mamuji Debata? Pengorbanan, persembahanmu, hidupmu. Itulah yang dipersembahkan, itulah jalan kita untuk memuliakan Tuhan di dalam kehidupan ini. Tujuan tertinggi adalah memuliakan Tuhan. Pertanyaannya sekarang, di mana kita memuliakan Tuhan? Di mana tempatnya kita memuliakan Tuhan? Di mana? Di mana? Kata tunjuk tadi, kalimat itu kan kalimat pertanyaan menunjuk tempat. Di manakah kita tempatnya memuji Tuhan? Di gereja. Ya, benar itu. Gereja. Sekarang, Bapak Ibu, kalau tempatnya adalah di gereja, gereja apa? Ya, gereja apa? Kita ini gereja apa? GKPI. GKPI, Jemaat Khusus Tanjung Uban. Alai molo hurimang-rimangi i, ndang adong apala di dia ma patibu hamu jo angka amang inang, disurat dison inganan gedungnya GKPI Jemaat Khusus Tanjung Uban itu di mana? Adong do tartulis dison? Di gedung on, di jolo, di bagas, di dia? Ndang adong kan? Songon on angka amang inang. Mari kita mau menguji dulu iman kita. Tuhan menciptakan manusia karena Tuhan sanggup menghidupi manusia. Amin. Ndang sahat do keluar. Tuhan menciptakan manusia karena Tuhan sanggup menghidupi manusia itu. Amin. Amin. Dari luar, amin. Jika demikian, mari kita uji keyakinan kita, kepercayaan kita. Nanti setelah kebaktian umum ini, kita akan merayakan pesta ulang tahun yang keempat. Manortor do ditingtinghon nangkaning disi, sektor sada, sektor dua, saling mangolopi, naposo, songon i ma sikola minggu. Molo huetong saluhutna i marjumlah ma 200 halak. Yakin nggak Bapak Ibu? Yakin nggak Bapak Ibu bahwa aku sanggup aku mangolopi mereka seluruhnya yang 200 orang itu dengan pecahan uang 2.000? Sanggup nggak? Yakin nggak Bapak Ibu? Percaya nggak Bapak Ibu? Ndang sude, berarti kan kurang ulu. Jadi kamu coba himpon, sanggup do au manang ndang? Ndang, ndang. Sonari songon on. Nangkaningan disi nga diparsinta hamu 2 taon na salpu. 15 kali 32. Molo marbiaya ma sonari 500 juta, manang sahat tu 1 miliar. Pos do rohamuna tu Debata, tupa do bahenonna i? Amin. Di bagian luar belum. Ya kan? Kalau Tuhan sanggup, kalau Tuhan menciptakan manusia, karena sanggup Tuhan menghidupi manusia. Aku pun tadi yakin ya Bapak Ibu, bahwa dengan uang pecahan 2.000, sanggupnya aku mangolopi siapa saja nanti yang mau. Kita uji sekarang keyakinan itu. 15 kali 32. Molo marbiaya ma i 500 sahat tu 1 miliar. Pos do rohamuna Debata, tupa do bahenonna i? Amin. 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 Sekarang persoalannya, caranya bagaimana? Caranya bagaimana? Asa sahata sasoara. I do, holan i do syaratna, sahata sasoara. Amin. Amin. Ma, na otak hupatorang dope, boha do sahata sasoara on, Makanya mentor hamu. Pos ma rohangku disi. Memang iman itu harus mendorong ke depan. Amin. Betul. Dan mundur tu pudi. Angka amang inang. Di dia do parjolo? Soara manang hata? Di dia do parjolo, soara manang hata? Berbeda pendapat. Saya ulang lagi. Manakah duluan, suara atau kata? Suara. Nah, berarti sonari suara, inna. Berarti buat orang mah. Jika tidak ada kata, apa yang mau disuarakan? Ya, tidak ada. Nggak ada kata, apa yang mau disuarakan? Jadi harus ada kata dulu, baru disuarakan. Makana parjolo didok disi, sahata, ndang parjolo sasoara, sahata. Harus ada kata dulu, baru kita ucapkan sasoara. Damang dainang, bereng hamu. Boasa apala porlu dia hata jumolo? Di Johannes 1 ayat 1 sahat tu 4. Di mulana i nunga adong Hata i, jala saor tu Debata do Hata i, jala Debata do Hata i. I ma na saor tu Debata di mulana i, saluhutna i marhite sian Hata i do. Umbahen na manjadi, jala ndang adong nanggo sada sian naung jadi i, na so marhite sian i. Di bagasan Hata i do hangoluan, laos hangoluan i do panondang ni hajolmaon. Jadi didok dison, Hata i do mulana. Dung adong Hata i, disoarahon ma. Molo masuk hita tu buku 1 Musa, taringot tu panompaion. Segala sesuatu yang ada di dunia ini adalah dimulai dari kata. Di mula ni mulana ditompa Debata langit dohot tano on, dung i tarulang ma tano i gabe halomona. Jala holom di atas lung i. Dung i mangariapriap ma Tondi ni Debata di atas ni angka aek. Dung i mangkuling ma Debata ninna, jadi ma hona tiur. Jadi tiur ma tutu. Hata do parjolo. Sian hata do manompa na so adong gabe adong. Jadi asa adong bangunan i, angka amang inang, GKPI Jemaat Khusus Tanjung Uban, ingkon adong do parjolo hata, tasoarahon asa manjadi. Debata manompa portibi on sian na so adong gabe adong marhite aha? Marhite hata. Hata i disoarahon, manjadi ma. Jadi ndang adong lapatan ni soara anggo so adong hata. Alani hata do marlapatan soara. Angka amang inang, damang dainang na hinaholongan. Jadi sungkun-sungkun nangkaningan, boha do carana sahata sasoara? Sahata sasoara ma hita tu jolo ni ari on, asa manjadi ma na pinarsinta ni rohanta. Amen. Molo nunga sahata sasoara saluhutna hamu angka amang inang ruas ni Tuhan i, i do na pamonangkon hita. Songon on. Aha do bedana parcatur na talu dohot parcatur na monang? Molo parcatur na talu, parjolo do on mangalangka, baru sai dipingkiri. Ih, ih, ninna na mantong kan? Ndang boi marpe. Jadi molo parcatur na monang, parjolo do imana marpingkir, baru diulahon. Anggo on monang do. Jadi asa monang hita pajongjongkon, ingkon marpingkir jo. hita angka amang inang. Jala situatua mandok on, jolo nibilat jo bibir, baru sandok hata. Asa dung parjolo hita marpingkir, taulahon, manjadi ma na pinarsinta ni rohanta. Amin. Amin. Na sahat jo tusi. Sonari, jika ingin membangun gereja, maka syaratnya yang kita pegang adalah sahata sasoari. Alai sonari songon on ma hudok tu hamu angka amang inang. Di pesta ulang tahunta paopathon on, marhite angka partisipasi, sumbangan i, pelean na khusus ma i tu Amanta Debata. Amin. Pelean na khusus. Uang na khusus. Molo di tingki martangiang jolma pasahathon pelean na didok do disi, jalo ma on ale Tuhan, gabe uang na khusus di adopanmu. Jadi uang na khusus. Songon on do filosofi ni dasarna. Air laut yang begitu banyaknya, di siang hari datang terang matahari, kemudian menguap. Air itu menguap, dibawa angin ke gunung, jatuh di gunung, mengalir ke seluruhnya, baik tumbuhan, baik binatang, baik manusia. Jadi hidup, bertumbuh, berkembang, berbuah. Kemudian air itu setelah dipergunakan bersatu lagi di sungai, kemudian kembali ke laut. Di laut, kemudian menguap lagi. Jadi filosofi persembahan itu begitu. Jangan tahan persembahanmu kepada Tuhan. Karena makin banyak air yang menguap, makin besar curah hujan turun dalam kehidupan ini. Dapot roha? Makin besar uap na khusus. Jalo ma on ale Tuhan, gabe uap na khusus di adopanmu. Lam godang aek, lam godang do imana manguap. Molo lam godang na manguap, lam godang ma imana mardabu-dabu. I do makana didok di hata ni Tuhan, na mangalehon otik, otik do gotidonna. Na mangalehon godang, managam pasupasu. Maol do dijalo hamu hata ni Tuhan, atau hubuat ma sian hata ni Tuhan. Kalau orang Batak menyembah tulangnya, prinsip molo mangalean bere tu tulangna, prinsipna kan songon on do. Molo mangalean manomba iba tu tulang, songon mandanggur tu ginjang do i. Mulak tu iba. Ala tulang do sipasahat tangiang pasupasu anggo di adat halak Batak. Jadi molo manomba iba tu tulang, mangalean iba tu tulang, songon mandanggur tu ginjang do i, mulak muse tu diri niba. Marhite angka, marhite aha? Tangiang pasupasu na pinasahat ni tulang i tu angka boru bere. Jala didok do muse songon on. Holit, holit tu magona, buang, buang tu gendana. Sejalan do dohot hata ni Tuhan saluhutna. Jadi angka amang inang, unang mabiar hamu, ditompa Debata jolma. Karena Tuhan sanggup menghidupi manusia itu. Amin. Jadi molo mamuji Debata pe hita marhite sahata, sasoara, marhite peleanta, unang gabe dirimpu hamu, mapogos hamu. Lam godang aek na manguap, lam godang do udan na ro tu bagasan ngolunta. Amin. Sekali lagi, jemaat Tuhan yang kami kasihi, makin banyak kita memuji, memuliakan Tuhan melalui pengorbanan kita dalam Yesus Kristus. Pengorbanan kita kepada Tuhan makin banyak, maka makin banyak juga yang dicurahkan Tuhan di dalam kehidupan kita. Ingkon sahata sasoara ma hita di hata i asa manjadi haduan bangunan di GKPI Jemaat Khusus Tanjung Uban, damang dainang. Songon didok, molo di rakyat kan songon on do. Ikan teri, ikan tenggiri, makin banyak memberi, semakin diberkati. Amin. Saulak nai, usaha do tu joloan. Ikan teri, ikan tenggiri, semakin memberi, semakin diberkati Tuhan. Amin. Amin. Bapak, Ibu, serta saudara-saudara, selamat ulang tahun bagi kita seluruhnya. Tuhan memberkati. Amin. Mari kita bersatu di dalam doa. Debata Amanami parasi roha na sumurung, na husomba hami di bagasan Kristus Jesus, Sipalua ngolunami. Di tingki on ale Tuhan, di bagasan gok las ni roha do hami saluhutna ruas ni huriam on ale Tuhan marsada, sahata sasoara, mamuji pasangaphon goarmu di ulang tahun paopathon on. Ia saluhutna i marojahan ma na nunga hujalo hami, i ma Jesus Kristus Sipalua ngolunami. Tanda hamauliateonnami. Mamele ma hami tu Amanta Debata marhite angka peleannami, na sisada hata jala sasoara do hami ale Tuhan pardenggan basa tu jolo ni ari on. Saluhutna na pinasangkap ni huriami ale Tuhan, na ingkon jongjong do tu jolo ni ari on GKPI Jemaat Khusus Tanjung Uban. Antong tiroi ma hami saluhutna, dongani ma hami ale Tuhan pardenggan basa di bagasan Tondimi Tondi Parbadia, asa tarulahon hami hatami sahata sasoara. Pos do rohanami ale Tuhan, manjadi ma di tingkina na pinarsinta rohanami. Ale Tuhan pardenggan basa, manatap do hami di bagasan pos ni roha tu jolo ni ari on. Ahu naposom on ale Tuhan jongjong sonari di langgatan na badia on, mangido tu adopanmu, tatap ma hami sian langit habadiaonmi, paherbang ma tanganmu na gok huaso i, mamasumasu ma Ho ale Tuhan tu saluhutna hami ruas ni huriam on. Marlas ni roha, marhahipason di bagasan ngolunami, marhite angka pasupasu asi ni rohami, manjadi ma saluhutna angka na niula tangan, roha nang pingkirannami. Saluhutna hami di bagasan pangarantoan, di na jonok hami di angka keluarganami, songon saluhutna pe angka na dao sian hami. Pos do rohanami ale Tuhan, di bagasan Jesus Kristus Sipalua, dapotan ma hami saluhutna haluaon i. Antong ale Tuhan pardenggan basa, hupasahat hami ma dirinami tu adopanmu, daging nang tondinami, ia saluhutna natoras ama ina, saluhutna naposo, pemuda-pemudi, remaja, saluhutna sikola minggu, sahat di Ho ma daging nang tondinami, antong pinuji pinasahat ma goarmu. Olat ni on ro di saleleng-lelengna, di bagasan Kristus Jesus martangiang hami. Amin. Kristus di sandok ngolunami. Ibana do raja ni hatuaon dohot haluaon di saluhut jolma. Ala ni i amang pargual pargonsinami, songon las ni rohanami ala naung liat holong ni Debata tu saluhut ruas. Nuaeng pe asa tung singkop pamujiannami tu Tuhanta Debata parasi roha na sumurung i, naeng pasahathon pelean ma hami. Ia hata ni Tuhan na gabe ojahan di haporseaonta, songon on ma didok di 2 Korint 9 ayat 6 sahat tu 7. Ingot ma na manaburhon otik, otik do gotitonna. Jala manaburhon managam pasupasu, mangalap pasupasu di na manggotit. Ganup ma nionjar ni rohana, unang ma sian muruk manang sian na so tarjual. Ai dihaholongi Debata do na las roha mangalehon. Antong, marolopolop jala di bagasan las ni roha ma hita pasahathon peleanta ro tu jolo tu adopan ni Debata. Antong amang pandenami, baen damang ma gondang olopolop i. Nunga pungu be peleanta, antong tapasahat ma tu Tuhanta Debata, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, di parhatopot rohanami do sian unduk ni rohanami. Molo mual ni nasa ulibasa na mauliutus. Dison, hupasahat hami do pelean hamauliateonnami tu Ho. Sai jalo jala pasupasu ma peleannami on. Asa gabe dalan panindangion, parsaoran, dohot ulaon asi ni roha di huriam on. Bahen ma ngolunami gabe pelean na hombar tu lomo ni roham. Jala parsidohot parohon harajaon, holong, hasintongan, dohot hadameon di sandok portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite Tondim, asa sai tongtong mandok mauliate tu Ho. Di bagasan goar ni Anakmu, Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Marolopolop jala marlas ni roha do hita, ala na malua saluhutna ruas ni huria GKPI Jemaat Khusus Tanjung Uban marhite barita na uli. Tung balga situtu do holong ni roha ni Debata tu huriana GKPI Jemaat Khusus Tanjung Uban on. Boi sahat marulang taon paopat tahunhon. Antong, hau galagala ma ninna panjangkitan si Jakeus, saluhutna ma ruas ni huria GKPI Jemaat Khusus Tanjung Uban, sai tongtong diramoti Tuhanta Jesus. Sai diramoti Tuhan i ma hami. Eme sitambatua ma ninna parlinggoman ni siborok, Debata do na martua. Saluhutna ma horas hita diparorot. Pinantikhon hujur ma ninna di topi ni tapian. Tudia pe ruas ni huria GKPI Jemaat Khusus Tanjung Uban on, sai tusi ma dapotan parsaulian. Asa sahat-sahat ni solu ma ninna sahat tu bontean. Sai sahat ma saluhutna ruas ni huria GKPI Jemaat Khusus Tanjung Uban on, sahat tu parhorasan, sahat ma tu panggabean. Emma tutu, sai manongtong ma asi ni roha ni Debata di hami. Hamu saluhutna ruas ni huria GKPI Jemaat Khusus Tanjung Uban, asa marbulung ma hamu tu ginjang, marurat ma hamu tu toru, mardangka ma hamu tu siamun, mardangka ma hamu tu hambirang, di bagasan asi ni roha ni Tuhan Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia. Amen. Alani i, amang pargonsinami. Nunga sahat barita na uli tu ruas ni huria GKPI Jemaat Khusus Tanjung Uban on. Antong, sahat ma na uli, sahat na denggan, jala sahat ma lomo ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus i tu saluhutna ruas ni huria GKPI Jemaat Khusus Tanjung. Antong, bahen damang ma gondang sitiotio, laos dipadomu ma tu gondang hasahatan i. marbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma di hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amen. Amen. Selamat hari Minggu ma di hita saluhutna.